Lasa. Isso bate chovendo. Musim mararfuhan. Dito ko. Abi sarap kasi ngayon sarap. Ja, mararfu sarap binte. Ita tsara. Didira izan tamisi zai. Kara korin bala tsara cika jabe. Bala tsara di mangaraka atsae dari kemputu hatu mazava wasku tilla mai chonga bon person zengi. Nyakata tsimbura muda zengi marapana hitam tanangan Suisse itu. Donc zay hoe tonga zay tanangan Suisse tany madio be ty lavidavitra Madagasikara fa nefa diovina sy miantsaran'ilay tanàna tonga de nagnahary. Eva Geneva Aeroport. Ça va, Karabura Chica? Bonjour. After mandem nazing zing seorang abd pun bien sûr mazava wasmenti ni seorang satria zingi izy ny organisateur nandehandraiky ny fahatongavanay Stéphanie aty a Suisse de seorang maventy be aminazy de façon le raha fakoranisana fa ela fa iny fahatonga taty moramora zegny fagnatetarana le asa de tonga zay navihito zahay zay mirahalahy zay tia mirahalahy mohato de tsisy raha koragna hafa parany hoe préparé amizay nareo jiaby vahoaka Suisse jiaby magnodidy sy ny tarina autourny aty fa zay fa tonga amare rendez-vous-tsika amy salle iny agnarana salle-tsika le raha iny dikany Salle de fête de Bolm. salle de fête de Bolm voilà à 15 minutes miala aloha zany tsy lavitra loatra 19 minutes miala aloha zany. voilà de Aminaka ty spatsitrareo place aminaka ty reo magnotany. Ok. Zegny fa voilà lavalava tanandianagna agny rendez-vous-tsika jiabijiaby azadigna amaray kodiko ndraiky amanay fa aty zay direct amy koto la mahita fambo ato il est en personne là je raldi avec nous donc pare olo jiabijiaby zanaka tsy zanaka gasy jiaby na tsy grâce anao olo jiaby petraka aty a Suisse aty mava amy amaray fa zay fa pare fa vono ny groupe zay Elidio ndraiky Stéphanie en live raha eto fa tsy playback le fataonay eto fa tegna en live direct koragna aty donc eto zay mampizaha nareo jiaby zanaka Suisse jiaby zanaka gasy jiaby a Suisse aty fa amaray arriva à 21h rendez-vous amy salle de Bolm arriva yes ok.